redigiò.it. E la storia continua. Ol calendari del 1933, e sem a febrar. 3 de febrar a l'é San Bias. A gh'é la tradizion de mangià a la matina una feta de panaton, ma da quel mis de part el dì da Natal. E disevan i nostri vecc che l'é per benedì la gura e salvala di so malan per tüt l'an. Difati la gula la salva, ma par fagh fà ai bun milanes di alter pecà da la gula. E sem anche in mars. E chest'an, in di prim dì dul mes, a gh'em ul carneval. E se ti te vöret fà el to duer, al giovedì gras, invida i amis a cà tua a mangià i lasciadit. Ch'i n'han propi di turtei nustran, che incö nisün se ricorda pü come se fa a fai. Ma son chì mi a insegnat. I lasciadit. Ciapa mes chilo de farina bianca e impastela ben ben, dupranda una spatula de legn, cun acqua e lat e magari un para d'öv. Metighi sal assé e sta atent che la pasta la sia un po mola. Dopu, metighi dent i pom taià a fetin e lassa ripusà per un para d'ur. In del strüt sbruient, ma incö a drövan anca l'oli, lassa che burla dent sta pasta, cun dent i pom a cugià, e quand sti bucun te i vedi ciapà la furma dei turtei e un bel culur rus, tirai föra e metai sü la carta che ghe surbissa un po de vunc. Van servì bei cald sü un mantin cun tantu süquar, che alura se digerissan püssé ben. A l'é quest dì pö del mes, ma catà föra anca el dì che te vöret, per fà una scapada al Runchet di Ran e fà sparegià dal sciur Luis un disnarel de quitai che el pudaria vess magari anca chistu chì. Te ghe dumandi un risutin bianc cui crest de gal e tüta la bateria che ghe vegn adré. Ran rustì cun magari insema un quai vün dei scampi che ghe fan minga mal. Pö ran in sguasset e dopo el furmagg e quitai bignè che sa fà dumà lü. E i ran in sguasset sainan. E sciur Luis el dis che se deve fà inscì. Quand in la padela oli e büterin ben rustì, sbateghe dent i ran infarinà e fai rustì. Slonzegh meza stafa de vin bianc magher. Prepara a part una gremulada de ai e erburin e meteghela dent, giuntandeghe anca pian pian un po de bröd fin a quand in cot. I ran, se te se no, a viven da l'acqua, e par fai negà ghe vör el barbera. L'è propi a l'incuntrari de certi omen. E de già che sem sul discurs, te insegnarò a fà anca quel, cioè il risot di ran. In del bröd de carn de manza, quando el büi, meteghi dent un para de minüt i ran a cös. In d'una cassiröla fa tustà ul ris per il risot a la milanesa, e cioè cun büter e scigula. Slunzegh pö anca un cassü par völta el bröd, chel induè che te fa cös dent i ran, E quande 'l ris l'è quasi còt, mètega dent i ran che t'avarèt preparà tostà, con via i ossit e in del bon butér. E avant durmés gh'ariva San Giusèp. In di cà che conserva i tradisiun ambrusian, se mangia i turtèi e se bev del vin bianch dolz. Salti la risèta, perché a l'è giamò stampada in del nòster almanach de l'an passà. www.redigiò.it. E la storia continua.